vĩ bắc niên này chỉ biết là không đóng băng nấu à riêng cả đó cứ tôi đã bắt đầu chân bị cả đọc sài nấu vĩ bắc sự thị mà đủ đâu ta miên ca cầu rộng sự thị mà đủ xong lên mùi ní rồi bọn đâu này gì nè mình mẹ trăm tay bằng lai mình ông liang tì thôi ai là khuôn sáng cập hãy đại vì bố nếu không đồng bọn đã diễn bằng tòa bì phô mía mình ông liang máu rút khiếp ạc rõ bằng phật chiên kế cứ hồn sáng không tôi này tì chưa bật thiên đã diễn không có khăn rơi mập thấy có sắp tầm miền bồn miền tham miền Covid đọc bằng bồn đàm bà nè ánh kê bằng ao chô ruộng bởi chúng nâng nè nói xa tới ở miền ất thì bồn nâng sạc cả đàn nụ bồn ở ná đáy kê chong ai lộ ngôn giàn chô sạp tì chúng nó mũi hay là chúng chong lực thà lộ ngôn giàn trâu kê phát chân mần mến chỉ rương Covid đấy bỏ sân bà កាលពីថ្ងៃទី17ខែវិច្ឆិការបបសឹកភូមិបានដោះលែងអ្នកទោសជាង6,000អ្នកក្រោមហេតុផលថាដើម្បីអបអរទិវាបុណ្យឯករាជ្យជាតិរបស់ខ្លួនប៉ុន្តែការដោះលែងនេះធ្វើឡើងបន្ទាប់ពីកម្ពុជាផុតអាណត្តិដឹកនាំអាស៊ានទៅហើយហើយត្រូវបដូរតួនាទីទៅឲ្យឥណ្ឌូនេស៊ីដឹកនាំក្នុងឆ្នាំក្រោយនេះវិញតើលោកគិតថាការដោះលែងអ្នកទោសដោយច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់នេះដោយសារតែភូមិខ្លាចរងនៅសម្ពាធពីឥណ្ឌូនេស៊ីឬយ៉ាងណាហើយថាតើរវាងកម្ពុជានិងឥណ្ឌូនេស៊ីក្នុងការដឹកនាំអាស៊ានអាចនឹងមានភាពខុសប្លែកគ្នាដែរទេចំពោះការដោះស្រាយវិបត្តិនៅក្នុងប្រទេសភូមិបាទលោកគឹមសុខទម្ងន់នយោបាយរបស់លោកហ៊ុនសែននិងជូកូវីដូដូនៃប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីខុសគ្នាឆ្ងាយអាទម្ងន់ដូចទម្ងន់របស់លោកហ៊ុនសែនដូចចំបើងណាទម្ងន់របស់វីដូដូដូចយន្តហោះប៊ូអ៊ីងអញ្ចឹងมันដូចគ្នាទេទី1ជំហរនយោបាយរបស់វីដូដូទន់ភ្លន់ហើយច្បាស់លាស់ច្បាស់លាស់ទាំងឈរលើគោលការណ៍របស់អាស៊ានច្បាស់លាស់ទាំងឈរតាមគោលការណ៍របស់សហគមន៍អន្តរជាតិហើយហ៊ានដាក់សម្ពាធទៅលើរដ្ឋាភិបាលមីនអុងលៀងគឺពួកយោធារដ្ឋប្រហារនៅប្រទេសភូមាក៏ប៉ុន្តែលោកហ៊ុនសែនវិញអត់ចង់ទេគាត់ទៅជួបមីនអុងលៀងមែនតែនទៅទៅរកកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាមួយមីនអ៊ុងលៀងក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃកងទ័ពពិសេសទៅទៀតមានន័យថារកប្រយោជន៍នៃទំនាក់ទំនងកងទ័ពផ្ទាល់ខ្លួននៃពួកផ្ដាច់ការនិងពួកផ្ដាច់ការអត់ដូចគ្នាទេចំណុចទី2វីដូដូនិងប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីក្លោធ្ងន់ដោយសារតែគេមិនមែនត្រឹមតែជាប្រធានអាស៊ានទេគេក៏ជាសមាជិកនៃក្រុមប្រទេស G20 ហើយក៏ជាសមាជិកនៃក្រុមប្រទេស APEC សុទ្ធតែជាវេទិកាពិភពលោកធំធំនោះមានន័យថាវីដូដូនិងឥណ្ឌូនេស៊ីនិយាយកិច្ចការពិភពលោកជាមួយនឹងបណ្ដាប្រទេសធំធំទាំងអស់នៅលើពិភពលោកទោះបីជាកម្រិតសន្តិសុខជ្រៅប៉ុណ្ណានៃពិភពលោកក៏ឥណ្ឌូនេស៊ីគេមានវត្តមាននិយាយអំពីរឿងនោះដែរចំណែកលោកហ៊ុនសែនគ្រាន់តែប្រើឈ្មោះប្រទេសកម្ពុជាវិលវល់នៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌអាស៊ានដ៏តូចមួយតែប៉ុណ្ណឹងទេដូច្នេះគ្មានឥទ្ធិពលអ្វីទៅបង្ខំឲ្យមានអង្គលៀងធ្វើតាមលោកហ៊ុនសែនទេអញ្ចឹងហើយបានជាលោកហ៊ុនសែនទៅជួបមានអង្គលៀងបានត្រឹមតែជួបហើយមែនទេទៅខ្ញុំគិតថាមានអង្គលៀងមើលងាយមើលស្រាលលោកហ៊ុនសែនទៅទៀតពីព្រោះអរិយប័ត្ររបស់លោកហ៊ុនសែនដោយឆ្ងាយពីអាស៊ានផងដោយឆ្ងាយពីសហគមន៍អន្តរជាតិជារួមផងហើយអួតក្អេងក្អាងតែបុគ្គលផ្ទាល់ខ្លួនរកប្រយោជន៍អំណាចខ្លួនឯងចំណុចសំខាន់មួយទៀតវីដូដូខុសពីហ៊ុនសែនទាំងស្រុងពីព្រោះគ្រាន់តែឥណ្ឌូនេស៊ីបានញញួរប្រធានអាស៊ានភ្លាមឥណ្ឌូនេស៊ីបង្ហាញឥទ្ធិពលរបស់ខ្លួនភ្លាមនៅក្នុងកិច្ចប្រជុំនៃក្រមសិទ្ធិមនុស្សអាស៊ានថ្មីថ្មីហ្នឹងឥណ្ឌូនេស៊ីបានលើកបញ្ហាមួយច្បាស់ណាស់ថាវិបត្តិនានាជាពិសេសនៅក្នុងតំបន់នៅអាស៊ានក៏ដោយគឺទាល់តែផ្ដើមចេញពីការដោះស្រាយ
nâu vị bát sân thị mà nụ trâu ta miên ca cầu rụng sân thị mà nụ xong lên mùi ní rô bò đâu này dí nè mình mẹ trăm tay bằng la mình ông lên tì thôi ai là khuôn sáng cập hãy đại bì bố nâu khăn ông đọc mắt là diễn bằng tòa bì phô mía mình ông lên máu rụp hiếp ạc rõ bằng phát chiên kế cứ hồn sáng nâu khăn ông bà tế Campuchia chung ho rô bò vi đồ đố hai nâng ẩn đâu này dí đôi chỉ chụp bạc lo miền ca sở bệnh sở bờ thế và nhà hàng miền này ai đó sải bán đời ca cùng sự thị mình lục tăng giả đà đôi dân thua thì dễ thì tràn đo thà vị bắt Campuchia dễ ai đó sải bán đời ca cùng sự thị mình nâng sở là thị bởi chia thập tài mình chăng dân thua chuyện chơi khi tràn à bạn bản thua bó vị bắt xem xây tiết nâng trâu ban sầm ruồn nâng đó sải chia bản toàn nè vị đồ đố ban đa phơi nâng yang chỗ ba thà nhà ha sẽ thị mình cứ chỉ riêng sòng khăn vị đồ đố bằng hai âm pi crop khăn để cả đất nước đại phát đau từ lời pa nhà ha sẽ thị mình đúng đấy men tên tứ biết cả quan tro yang tu lung tu li pi sa cung on ra chiết sẽ ray bạch chiết thập tay chấm nói mũi tiệt dân cả cua tại đằng này than đố này gì vị đồ đố cái miết ất thì pull nát mình men đôi lục quân sai chăm tại tao clip ở diễn thọt ở rụp dục tập sai bao prạc với chiếc bó rõ ở đây vì đồ đấu nâng ẩn đồ này dĩ cứ chia nhẹ xong bó rõ xong rút tay khăn ông ở diễn chứ mùi nâng bắt đá bởi tay thông thông chỉ bí sai xa hạ rõ này xong bây tay xong bác xa phép ui kren đây mà chốc cách bóng riêng chứ mùi ở diễn có lo cắt ca xong bó rõ xong rút rồi bỏ vì đồ đấu đây ẩn đồ này dĩ đã mình men là khuôn sáng nữa này ai men tên tớ là khuôn sáng còn để ban mục cho hát lê kha bằng hai bọn ta hát nâu bàn chia lục hôn sáng mình prom lược lăng út ông pi mô tả nạ phía bà bà lục ở nước nông ca đọc sài bị bắt phù mía đào dọc dô bài chân nè chân nè bà lục ở tên đi dễ nước nông với tí ca à diễn ca bì bê cả lòng tên nít nước nông bà tế cảm bà chia lục kìm sọc nè dô bài chân nè chân nè ấy bà kà rai vì ca út nè dô bài chân nè chân nè ca bì ngay tì bàm pi mẹ kà ra pi bòm mà phai pi rõ thầm mần trây kà xung ca bò rà tên Malaysia nè dê hai công này dễ như riêng ông nóng đã thua ở chỉ là lắm nữa cô cá rồi ba diên chùm hồ ruộng rồi ba diên mình chăng đối với miền tây tha nơi yêu ba chia chia rồi ba lô quân sát kê đang tha chia cờ lá rồi bây giờ toàn luôn mình mệt đó sai bị bắt rồi bà há nơi bà tây phu miệt ba nô tỷ hai mươi với tiền lô quân sát kê đang tha miên cờ lá toàn tại sao nơi trong ná bị prua khi nông đầm nay bà thiên à diễn chất mùi cho nam này nè quát mình hiến xông bay tà lực ông ti bà nhà hà nê nê đại chi vị bắt dục tàu chủ chê nông khi nông tây khi nông à diễn đi ưu ti hò bà nhà hà sân thị mà nụ ở rương đó sẽ vị bắt rốt bà hà nê bà tây phù miến nè trâu lực ao chăm đối cả nơi ở đâu này gì chăng bà nhà hà thôn cô bà phốt cứ rương sân thị mà nụ còn bà đấy lục hôn sáng การนั้นเลิกปัญหาสถิติมนุษย์วิทยาดักรุ่นก็ได้ก็ได้ที่เลิกดิปัญหาเนี้ยนี่ดาวนักนองดับบอลอาเซียนก็ได้ก็โดยเชี่ยสมบัติจันทร์ขังทบุ๋มก็โดยเชี่ยการเชียนเปียในรบประเทศรัสเซียเลยอุยเครนก็โลกคนสายมันบ้านเลิกโยกมองจุดเชยนักนองตีนองอาเซียนก็โดยเชี่ยกัดประชุมอาเซียนจุดมวยนั้นได้กูเนี้ยนี่โดยเชี่ยสหรัฐอเมริกาแคนาดาอังกฤษเอรอปជប៉ុនអីដែរអត់មានទេចំណុចនេះគឺជាកំសោយខ្លាំងណាស់ហើយដោយសារតែកំសោយនៃលទ្ធផលដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនសែននឹងហើយហើយមែនតើទៅប្រទេសនានាគេមិនប្រតិកម្មអ្វីទាំងអស់ពីព្រោះគេដឹងថាលោកហ៊ុនសែនអត់មានសមត្ថភាពអត់ហ៊ានលើកបញ្ហានឹងមកនិយាយអញ្ចឹងគេសម្របសម្រួលឲ្យធ្វើកិច្ចប្រជុំអាស៊ាននឹងឲ្យបានរផុតផុតទៅអញ្ចឹងបានជាលោកហ៊ុនសែនទៅប្រជុំនៅប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីក្នុងទួនាទីជាប្រធានអាស៊ានក្នុងក្របខ័ណ្ឌ G20 ក៏ស្រាប់តែមានព័ត៌មានថាមាន COVID-19 តែម្នាក់ឯងគេមិនអោយចូលរួមប្រជុំហ្នឹងណាដោយសារតែអត់មានឥទ្ធិពលនិងសក្តានុពលឯណាដែលគេចង់ឲ្យលោកហ៊ុនសែនចូលស្ដាប់ទេចំណុចមួយដែលខ្ញុំចង់លើកថាលោកហ៊ុនសែនត្រូវគេផាត់ចេញមិនមែនជារឿង COVID ទេប្រសិនបើលោកហ៊ុនសែនមានសារៈសំខាន់ណាបាទទោះបីជាឆ្លង COVID-19
có cái ao ông quy pro chung tam video conference đây mình chăng Bạn. bạn nói mua là hai ban chỉ lo quân sản trở lại đi Brazil đâu để gì mà Campuchia vĩnh tụm đông chi kia mình chọn ở lục quân sản châu rùm đập được cái ca sầm khăn này bị phục lộ được thì bị pro cái này lộ trên mạo tam tụm lọp ở bao lục quân sản dốc tụm uất mộc thua ở khối khăm xa này cái bởi chung rồi bỏ kỳ và sân bao lục quân sản sầm khăn ở lâu thì họ đôi Zelensky Group Vetica bị phục lộ từng ông và tụi bây giờ Ukraine mình men chia sẻ mà chứ này bởi tế rưỡi mà phay này ông cả đồng bọn thông thống có bọn đại Zelensky miễn áo ca chôn ruộng tam video conference miễn này là miễn áo ca chôn ruộng mà chênh mặt đấy nên chôn ruộng sạp nơi bởi tế ca bị phục lộ đồng nọ sài bị phục lộ hãy xem này dây ơi clay trong cái môi cho lục khôn sáng đại kia mình ao cho luôn cách bài chung dễ mà hay ní nè trong cái tham mình mén trong tay bà tê bà chăm mà lô cái tôi chỉ ẩm rích đối chỉ Europe bà tê mới chung núi này xong bay tại chân nó có mà cho gọi lộ quân sang cho luôn bị chung này muốn là hai này vì pro cách bài chung nó cứ chỉ cách bài chung sống ngắt mùi đại mấy đặc no bị phục lô cái treo chuyện chơi tăng sa sai co đặt nỉ chuyện chơi trăng trăng cho mùi nỉ ẩm pi bị bắt đại cát miệng được nông bị phục lộ nhầm hai trăm phần trăm bị bạt trần am rinh bị bạt am rinh chiều môi nâng đồng bọn xem xin bị bạt đài am rinh toàn nâng tập tê Rusi chế đam hay bị bạt ấn ca là này dây tớ cứ bạt chi miên ca sẽ đây mà tôi đặt đi tôi mình tập bọc này xong bay để chân có mặt trăng ở lộ khuôn sáng châu ru bởi chung hay bị bro châu ru bởi chung tớ chân đăng tha lộ khuôn sáng sắp lư nâu chụp lạch sau rồi bọc luôn mê thông mình chẳng ai lộ khuôn sáng đáp lưu này cho bạch sai rồi bạc luôn đấy nè Bạn còn thà lại bị chân mà lộ bạn lúc không sóc ở ca đài phu đó lên nè tôi chết bẩm mối quan nè nó cứ tha bên nước rộn mặt trời cái xuống cả bờ tây Campuchia bàn trình bàn trình sẽ cái bậc cả hay ở Osato nâng sát sao từ lừa cả đó lên nít tha chỉ chụp chơi sầm rập Campuchia không cả thuộc cái cả không bị chăn nằm cái lỗ một đại nòng ở miền cả đó lên nhà tù này có vận tải miền nhà bị phịa bỏ được tay khác kia này dây thà cả đó lên nhà tù và hai bằng mối quan nhà này cứ thà mình miền nhà chấm luôn nhà tù này dấu bãi miền tích bằng phật mà đại vị trí phía mình pro ở đây mối không cả đó lên tao chấm lại đi luôn miền cả bộ sai bài nào đấy hơi cả trình lịch khất ở bắc cả nick ở bắc tây nick không ở sầm cô mà diễn ở tây tiết cái bị cam bị chia mình bán trình lịch khất không cả ob o rồi có chrome train thử cả đỏ lại nè tổ năng tế chấm lại nick ta lục miền cả bộ sai bài nào lục cầm sọc Bà mỗi bọn nè, bất chia chùm nuôn tích nó lại mẹn. Vì bố nè đầy cái chạp, chương mà mơ nè dạng tích nè. Nè được nông bọn thần địa ký, đầy xa tay mua là hết, nó dấu bài nè. Bọn tay, bê đầy dương bị cha rồi nè, ông bị nhu nhu bà thiên à diễn rồi bỏ vi đấu đấu. Bạn. Nít chia sẻ mất thì phòng mùi, đá dương ai xa này than thác con bà hải. Vì bố nông sạc gà rách để ca sầm rộp sầm rùa rồi bỏ lúc này dụ rộn màn trầy hôn sáng. Xông bay tại xông ở đó lên tì bạc xa chiết Australi. Rồi bỏ lúc sầy ông sang xu chí nè. Tì bạc xa sẽ kênh chân chiết Australi. Này lúc sầy ông sang xu chí. Có mình ông liang màn đó lên này. Có bàn tay kron tay nhỏ nhu. Bởi thiên là riêng đó đầy rồi bỏ vi đủ đồ này bởi tiền đồ này gì. Đó lên tì bạc xa sẽ kênh chân chiết Australi rồi bỏ lúc sầy ông sang xu chí phó. Hai thêm tiền mà nó mua chúng luôn tiết sở rộng và mua bỏ mẹ nó đối chứ nè nế cứ chia ca bài bộ đồn mùi đại vì miên ca vị vọt ta mà rồi dạ cách ăn ra cũng rộ bỏ bỏ tế ấn đâu này gì hỏi trong cái tham bằng bẹp bọn từ nâng cách ca rộ bỏ lộn này dụ ra một đầy hôn sáng hay nâng bạc sự khốn đại chỉ bê sẽ cả chân bí xe nây à diễn không bê bà chọc bọn này tì còn tại cứ chỉ cách sầm rộp sầm rúa hay nâng ít thì bốn là dụ bái rồi bỏ vi đồ đấu nâng bởi thế ấn đồ này xì chiếm đói xa ấy chụp đáy tí mũi vi đồ đấu nâng bởi thế ấn đồ này dí miễn áo ca nâng nị dê chứ mũi cổ rút hiện kỳ tầng ọ nâng không bị phục lộ hay miễn ít thì bốn không ca này dê tiền dựng chạm mà thế
Indonesia sau bay tại mình toàn phơi chiếc Pratin ASEAN phong từ chuốc Zelensky từ chuốc Vladimir Putin đam bay cho chế ông đi cả đọc sài bà nhà hà rồi viên Rusi nâng Ukraine đã hại bán đây tha kê miên ảo cả nâng múc mọt thân ca để dây ông đi cả đọc sài bà nhà hà đầu lưng bị phục lộn hãy bôi bên tiên Indonesia nâng protein đi thầm ở đây rồi bạc luôn có miên múc chứ mùi nâng bạc trăm bạc protein chỉ bị xe chứ mùi Europe chứ mùi chấn có miên đá nâng chứ mùi xa hạ rọt Amrit chân mình men phải chân mà bật tay tế còn bật tay còn biết ít thì bôi chỉ mũi chân đài Bạn. chấm nói này nè cứ chỉ ca bật chạy tha ở đâu để gì đừng vì đấu đấu miên sạc cái đa đô bôi thống nào nâng nóng ở rộ bọt này cả đọc sài bà nhà hát nâu phật tích phụ mỉa mùi vinh tiền nóng sẽ tha là phiếp chạy sài đời xa ca xong rộp xong rúa miên cả bẹp bọn tình nâng phật tích ở đâu để gì khá hái chân ban bật lên đài vì phật tích Rusi miền này thà lên cả Pia Rusi mà rồi Pia rồi đi muốn hái nhưng thà hà sập cho ở lỡ hái nghĩa từ phương cách cả sầm rộp sầm rùa vị viết nên nế chiều môi năng bật thi nế thà vào đây này giá rõ đàm rệnh miền này thà chân năng ảm rệnh chạp đám thua ca chiều môi nế lơ bà nhà bị phụ lộ lộ ốc lỡ ơn chiều môn Bạn lúc lơ tâm bê trọng đầy chân căn tay là ông ơn trường môn miền đây tha bạn Rusi bắt bằng ai bà Rusi bạn bắt bằng ai phong mình ung liang miền bằng ai pina na bạn dân pichara na tầm ứ hai rương này nè vì đồ đồ này bởi tên đồ này gì tạm khi chồng tăng máu quạt phương cách ca chả nạ đảm bấy phương ca xong rộp xong rùa mần mên đôi lộ quân sàn đại chết để thọ đá rút hai bà môn đồ video clay clip video clay đảm bấy dân tự bao prác bởi chương bộ khmer thà quạt châu chây nạ nụ tê Bạn lúc lúc lúc